Ribuan jamaah dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan memadati Kampung Handil Malang, Desa Tambak Sirang Baru, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, untuk menghadiri wan mengikuti kegiatan haul ke-26 Syekh Ahmad Marzuki bin Syekh Sulaiman Wali Al-Banjari, baisukan Minggu 8 Januari 2023. Di tengah perjalanan, bubuhan jamaah pun disuguhi berbagai menu makanan gratis. Ribuan jamaah dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan memadati Kampung Handil Malang, Desa Tambak Sirang Baru, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, untuk menghadiri wan mengikuti kegiatan haul ke-26 Syekh Ahmad Marzuki bin Syekh Sulaiman Wali Al-Banjari, baisukan Minggu 8 Januari 2023. Di tengah perjalanan, sebelum memasuki kawasan makam Kiai Haji Ahmad Marzuki di Kampung Handil Malang, bubuhan jamaah disuguhi berbagai menu makanan gratis. Kegiatan haul ke-26 Syekh Ahmad Marzuki ini dihadiri pula Kiai Haji Abdul Hakim beserta rombongan maulidnya, Al Habib Ali bin Abdullah Alaidrus, Tuan Guru Syaifuddin Juhri atau nang biasa disapa Abah Guru Banjar Indah, Kiai Haji Munawar Ghazali, wan salah seorang penerus Syekh Ahmad Marzuki, yaitu Kiai Haji Jainal Hakim bin Syekh Ahmad Marzuki, serta sejumlah tokoh agama wan tokoh lainnya. Dalam kegiatan ini dibacakan pula lantunan ayat suci Al-Quran bersama Qori Ustadz Ahmad Baghdadi wan Muhammad Rida Rahman. إن أولياء الله لا خوف عليهم. Serta dibacakan pula manakib Syekh Ahmad Marzuki bin Syekh Sulaiman Wali Al-Banjari nang lahir pada tahun 1907 Masehi atau bertepatan tahun 1324 Hijriah. Tanggal 12 Juli jam 5 waktu subuh tahun 1907 Masehi di Desa Cekero, Kecamatan Sungai Turak, Amuntai Utara, dan wafat beliau pada malam Salasa tanggal 22 Juni jam 8 waktu salat Isya tahun 1997 Masehi, atau pada tanggal 18 Jumadil Akhir tahun 1904, tahun 1418 Masehi. Dalam usia 90 tahun, dimakamkan di Kampung Handil Malang, Tambak Sirang Baru, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar. Al-Arif Billah Tuan Guru Haji Ahmad Marzuki menamatkan pendidikan agama pada Pondok Pesantren Rasyidiyah Khalidiyah Amuntai. Disebut Khalidiyah karena pondok pesantren tersebut dibangun oleh seorang ulama besar, yaitu Tuan Guru Syekh Haji Muhammad Khalid. Kiai Haji Munawar Ghazali dalam tausiahnya menyatakan kekagumannya pada Datu Kelampayan bisa mencetak keluarganya alim-alim. Rahasianya adalah berdoa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Datu Kelampayan bisa mencetak anak cucu buyut semunyaan alim-alim. Ini nang penting, ya kah? Tentu resepnya Datu Kalampayan adalah berdoa. Urang nang baiman selalu minta kepada Allah, selalu mengharap kepada Allah, selalu adalah berdoa. Mulai ayah sidin sampai sidin selalu berdoa. Apabila ketemu waktu-waktu yang mustajab atau di tempat-tempat yang mustajab, beliau selalu berdoa. Tentu urang nang solih berdoa ada ambilannya. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Dan beliau doanya diijabahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimakbulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu berdoanya dengan penuh khudu', penuh tadenguk kepada Allah. Makanan sidin, minuman sidin betul-betul halal. Kiai Haji Munawar Gajali mengingatkan jamaah untuk selalu berdoa wan meminta doa lawan kedua kuitan. Sementara itu, kegiatan haul yang dilaksanakan saban tahun ini adalah untuk mempererat wan memperkuat jalinan silaturahmi agar ukhuwah bisa terjaga di hati warga ataupun jamaah. Dan pada kesempatan ini kami masyarakat di sini merasakan bergembira sekali atas kedatangan Abah Guru. Ahlan wa sahlan Abah Guru bi qaryatina. Rasa himung hati, rasa himung hati dan sudah terobati rindu ini. Selama ini kami menyimak dari jauh, alhamdulillah, dengan berkat acara ini kita, bapak-bapak, ibu sekalian yang maupun di sini dan di luar, menyimak langsung fatwa apapun itu nasihat dari Abah Guru kita nanti. Terima kasih, Abah Guru.